Sakgni me·chik bi·sarang gimaral saksa komang gisiko nagande siako nikna gita man·a ineba police-rang paragata. MCH-o gital 40,000 chakgipa oxygen tank-ko tekna gita man·engaha, aro ian da·ode chu·onga gita man·angen. Gital jas 9-ko India a·songo seokenba uamangko ku·mitchetanirangko dakata. South Garo Hills Aja Mahaiskolao Khasi Hills-ni me·chik bi·sa saksako rim·srokenba ra·bagipako naljokatna gita man·aha. Nongpo-o namen rain-ni a·selchi bana re·anirangko nikna gita man·enga. Jeon bang·a manderanga neng·nikanirangko man·na gita nangtokenga. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·alsalni gnigipa koborrangna adita somoina skansa na·simangna skanggipa koborrangko ia channel-on paratman·aha. Nangnikenchimode na·simang skanggipa koborrangko ia channel-onikon knae ra·angna gita man·aigen. Koborrangko an·ching da·o joljol knae ra·angskana. Saksa me·chik bilsi 11 ong·gipa jean batanggimin bang·gija salna skangsan sakgipin bi·sa baksa gimaha inenba u·iatanirangko man·engaha. Ia mandeni manggisiko mejal salni bako man·engaha inenba koborna u·iatanirangko nikna gita man·skenga. Ia manderangko forest sambanikosa man·engaha inenba songni manderangni paragatanirangko nikna gita man·enga. Saksa me·chik bi·sakode da·omangba nikkujaenga aro mamung manggisirangko man·angkujaenga inenba aganangaha. Ia a·selan koborna paragatani gitade Lokhiram Rongphar song ong·a, je biapan Karbi Anglong a·jani ning·aon ga·aka inenba u·iatanirangko on·engaha. Songni manderang agananga ia sakgni me·chik bi·sarangan sepang jolo donggipa chibima sambaona re·angenba gimaha. Iani ja·mansa uamangko Robibar salni bakoba sandiaha aro ianoba sakgniko nikna gita man·jaha. Uamang ia apsan saloni nokona re·bapilaniba dongja aro uamangko sandioba nikna gita namen neng·beani ong·aha. Bang·a songni manderang nokdangni manderang baksa apsan nangrimenba dakchakpae sandirokani kamrangko ka·na gita joton ka·angaha. Uamangna maiba ka·e ong·na nanga ong·jagenchim ong·ode, uamangni gisepo maiba nangbija kamrangko ka·na gita joton ka·akon inenba Robibar an·timni bako songni dilgipa aganangaha. Ia a·selko Sombal salni bakosa missing report-ko police station-ona re·angenba badi ka·doeaha. Me·chikni manggisiko man·ani ja·mano be·eno bakrango namen matani aro dagirangko nikna gita man·a, aro bi·sani manggisian nagandesa ong·a, ia name dake sandina gita nanganio ga·akenga. Aro iako porikka ra·ani somoio bi·sako so·otna skang drae til·ek man·aha inenba ma·siaha, maina uni be·enni bako gnanirangkoba nikna gita man·achim inenba missing report on·ani somoio police-rangni re·bae sandirokenba report-rangko paragatanio u·iatanirangko on·engaha. Minggipin koborko knaengkuna. Assam Medical College aro Hospital MCH mejal salni bako Mammoth Liquid Oxygen Tank-ko jean 40,000-na chakgipa ong·achim iako Oil India Limited-niko tekangna gita man·aha inenba mejal salni bako koborna official u·iataha. Iako MCH-ni mikkango tariangaha aro ian altuae rang·sitani balwako bogotna gita chol ong·gipa ong·genok aro bang·a manderangna dakchakbeani ong·gen. Bang·bata biaprangon ia indake namgnirangko sokatna gita kamrangko ka·enga. Jeokode rang·sitanio neng·nikanirangko man·gipa manderangna chu·sokenba ba chu·onge manderangona ia rang·sitani oxygen-rangko on·na gita man·gen. Batanggimin somoio namen iani gimin nangchakianirangko man·angna gita nangachim ineba da·ode bang·a biaprangon tariahani gimin name daken altuae man·angna gita am·skaenga. Ia college-an skanggipa changna 80,000-ona rang·sitani balwako bogotna gita man·gipa ong·enga. Batanggimin somoiode ia biapo 20,000 mangmangkosan man·achim MCH Principal cum Chief Superintendent Dr. Sanjeev Kakati agananga gipin 20,000-koba iano tekangna gita biaprang man·kuenga, jedakode iano chu·gimik 1,00,000 gape chu·gimik tekna gita joton ka·enga. Da·ode MCH-o maming on·tisaba ia oxygen-ni bidingo neng·nikanirangko nikna gita man·jaengaba bon·changanirangko nikna gita neng·sikenga. Jensalo ia biapo 1,00,000 gapatna gita man·gen, unon gimik daken manderangna neng·nikgijan dakchakna gita chol ong·gen inenba u·iatanirangko on·angskaha. Minggipin koborko knaengkuna, 90 gital jasrang sakgittam me·chikrangko man·chapenba ku·mitchetanirangko dakangaha, da·ode 33 ong·enba bilakbatna gita man·angskaha. Ia an·tangtangko Supreme Court-ni official-ni judge-na on·kange ku·mitchetaha aro uamang namen kamrangko ka·gen inenba an·tangtangni ku·mitchetani somoio uamang u·iatenba aganangaha. Iana skanggipa changna changsano 90 judge-rang India a·songo ku·mitchetanirangko dakani ong·a. Indiani Chief Justice N.V. Ramana administer iako dakdilanga aro iako Supreme Court-ni Additional Building Complex-o ong·ataha. Da·ode bilak dapatanirangko nikna gita man·gen, je manderangan iano an·tangtangko judge-na on·kangaha. Ia manderang Justice R.V. Srinivas Oka, Justice Vikram Nath, Justice Jitendra Kumar Maheshwari, Justice Hima Kohli aro Justice B.V. Nagarathna ong·a. Unbaksanaba Justice C.T. Ravi Kumar, Justice M.M. Sundresh, Justice Bela M. Trivedi aro Justice P.S. Narasimha ong·a inenba aganangaha. Uamangko kamo rakkiangna gita skangba skanggipa President Ram Nath Kovind uamangna appointment letter-rangko on·ataha. Iani ja·mansa uamangni gisepo ku·mikchetanirangko ong·atna gita tik ka·angaha. Uamangko dingtang dingtang bakrango donatenba kamrangko ka·atgen aro uamangchin judge ka·anirangko dakna gita sienga inenba parakataha. Minggipin koborko knaengkuna, saksa me·chik dambe South West Khasi Hills a·jani gimagipa mandeko South Garo Hills a·jani Moheskola songniko man·e pilaha inenba mijalsalni bako koborna parataha. Bilsi 13 ong·gipa me·chik bi·sako rim·sroke ra·angaha inenba badi ka·anirangko man·soa. Iano Mohibul Aliko Assam Katan Parani mandeko rim·sroka inenba badi ka·enba u·iatanirangko on·skaha. Jensalo ia a·selrangko Nonghilam Police Station-o segatanga. Police-rang iako namedake am·sandina gita joton ka·aha. Aro ja·mano ia me·chik bi·sa aro rim·srokgipa mandeko South Garo Hills Moheskolaniko naljokatna gita man·aha inenba u·iatanirangko on·angaha. Police-rang agananga dos dakgipa mande ia me·chik bi·sako maina rim·srokaha agana gita man·jaha aro namgija dakanirang dongama dongja iako da·o dipet ma·sina gita man·kuja. Ja·mano me·chik bi·sako baka nokdangni manderangna police-rang pakwate on·atskaha. Ia a·selko da·oni nambate sandiangenga aro rakbata ja·kurangko re·anggen. Ian uni jikgipa dakna gita miksongesa ia kamko ka·achima, ian sing·doanirango ga·akenga. Me·chik bi·sarangna namedake da·o ia somoio simsakna gita nangchongmota, maina bang·a bi·sakon kal·ake so·ote galani namen ia somoio barebatanirangko nikna gita man·engaha. An·ching me·chik bi·sarangna simsakjaenggenchim ong·ode, uamangko namgija dakani namedake barebatgen aro dos dakgipa manderangna raka sastirangko on·jaenggenchim ong·ode, mikkangchi re·baenggipa sal somoirango namjabata a·selrangko nikna gita man·skagen. Minggipin koborrangko knaengkuna, namedake chu·onga gita drain-rangko tarijani a·selon nongpo·ode chi bana re·anirangko nikna gita man·skaenga. Je manderangan rama sorokrang sambao donggipa nokrang ong·achim ba dokanrang ong·achim, iano donggipa manderangde kate chakna gita nangenga. Jean uamangni nokrangko tong·sa ong·pile chi bana re·enba neng·nikatanirangko ong·atskaha inenba u·itaha. Namen antamni bako mikka jimanirangko nikna gita nongpo·o man·aha. Bang·a gari gora jerangan Ri Bhoi a·ja gita re·gipa ong·a. Uamangde neng·nikanirangko chagrongna gita nangtokenga inenba aganangaha. Bang·a manderangan ia sepang ramarango namen drain-rangko tarijani a·sel ia nikgiparangko nikna gita man·enga. Ba ia nikgipa neng·nikanirangko chagrongna gita nangaha inenba parataha. Je manderangan nok donga aro dokan dake cha·enggipa uamang namjabate neng·nikanirangko man·batenga. Songre songbatgipa manderangba apsan daken iano ja·donggatako man·enga. Ian simsakna gita nangskaengaha. Bang·a rama rikam sorokni drain-na simsakgija dake tariani a·selo ia nikgipa a·selrangko chagrongna gita nangenga. Aro mitam biaprangoda drain-rangko namedake rongtalatgija jakkalani a·selba ia nikgiparangko chagrongna gita nangaha. Sorkarini gitaba ia namgnirangko on·angna gita kam ka·ja, a·arangko namedake rongtalatanirangko dakja aro drain-rangko onding ondang dake tarigipani a·selrangba ia nikgiparangko bang·bata changon chagrongna gita nanga. Ia neng·nikaniara saksa sakgnini neng·nikanisan ong·aija, indiba ia a·jao donggipa ba ia area-o donggipa pilakni neng·nikanirang ong·enga inenba u·iatanirangko on·angaha. Da·alsalni gnigipa koborrangko knatimsochakani pilakko mitela. Adita somoini skangsan na·simangna skanggipa koborrangko ia channel-on parakatmanaha. Nangnikgenchim ong·ode na·simang skanggipa koborrangko ia channel-onikon knae ra·na gita man·aigen. Pilakko mitela.